Hi, welcome. It's an if YouTube channel here. Malamulo oyendesera dziko lino a Constitution Section 99 ndime yachiwiri imanena kuti mkulu woyimira boma milandu kapena kuti Director of Public Prosecutions DPP ali ndi mphamvu pa mlandu uliwonse umene kuzengedwa ku mabwalo a mdziko muno kuti mlandu akhoza kuwuthetsa kapena kuwimitsa mmene akufunira chigamulo chisanaperekedwe. Section 77 gawo loyamba yakayendetsedwe ka milandu ku mabwalo kapena ku Criminal Procedure and Evidence Code imanena kuti pa mlandu uliwonse umene kuzengedwa m'mabwalo a milandu mdziko muno ndipo chigamulo sichinaperekedwe ndi bwalo limene likuzenga mlanduwo, mkulu woyimira boma pa milandu ali ndi mphamvu zonse zoyimitsa mlandu kapena kuwuthetsa polembera kalata bwalo limene likuzengalo kuti lichite monga mmene iyeyu akufunira. Malamulo amatinso ngati munthu wozengedwayo anayikidwa mndende amayenera kutulutsidwa, ndipo ngati anali pa beloyo imayenera kuthetsedwa. Kuwonjezerapo Section 99 ndime yachitatu ya malamulo oyendetsera dziko lino amanena kuti mphamvu zimene mkulu woyimira pa mlanduyo ali nazo pa milandu yonse mdziko muno ndi zake basi, ndipo palibe amene angamusokoneze kuti apange zina. Lamulo likumaliza ndi kunena kuti mkulu woyimira boma pa mlanduyo akuyenera kupereka zifukwa zimene wathetsera mlandu uliwonse mdziko muno ku komiti yoona za malamulo mu nyumba ya malamulo ya Legal Affairs Committee pasanathe matsiku okwana 10. Umu ndi mmene kalata yochokera ku bwalo la milandu imene wayisayinira ndi Judge Redson Kapindu amene amamva mlandu wa Saulus Chilima amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ikunenera. Kalatayi inapitirirabe kunena kuti mkulu woyimira boma pa milanduyo mdziko muno Amasauko Chamkakala wapereka kalata yothetsera mlandu imene pa Chingerezi imachedwa kuti Certificate of Discontinuance pa 3 May mchaka cha 2024 imene imadziwitsa bwalo la milandu kuti malingana ndi mphamvu zimene ali nazo iwowa achamkakalawo athetsa mlandu umene Saulus Chilima amayimbidwa ku bwalolo ku Lilongwe. Izitwa kuti ndi malingana ndi mmene Section 77 ya Criminal Procedure and Evidence Code ikunenera, ndipo iwowa amayimbidwa milandu yopanga zakatangale komanso ziphuphu zimene nzosiyana ndi Section 27 ndime ya 4 ya Corrupt Practices Act. Kalatayi ikumaliza ndi kunena kuti Saulus Chilima amene amazengedwa milandu ingapo ndi bwalo la milandu yawo tsopano yatha ndipo malamulo a belo yawo athetsedwa moti iwowa samakaonekeranso ku bwalo la milandu. Kuwonjezerapo mkulu woyimira boma pa milanduyo auza nyumba ya malamulo pasanathe masiku 10 pa zifukwa zimene ganizo lothetsera mlandu labwerera. Ganizoli adzalipereka kudzera ku Legal Affairs Committee. Kuthetsedwa kwa milandu ya Saulus Chilima kwakhala kukumveka kwa kanthawi tsopano musabata yangothayi, ndipo poti iwowa amene akuonekera ku bwalo la milandu pa 3 May mchaka cha 2024 bwalolo linalengeza kuti Saulus Chilima asapiteko, ndipo analengeza tsiku lina lakuti mkuluyu akaonekere. Loweruka pa 4 May mchaka cha 2024 manyuzipepala a Nation ndi Daily Times analemba nkhani zomwe kwa iwowa amalosera kuti mlandu wa Saulus Chilima umene boma limawayimba ukhoza kuthetsedwa. Pa mnthawiyo malipoti amene amamveka anali akuti Amasauko Chamkakala amayenera kupereka Certificate of Discontinuance ku bwalo la milandu. Atafunsidwa za nkhaniyi Chamkakala pamodzi ndi Martha Chizuma, mkulu wa nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB imene imawazenga Saulus Chilima mlandu, anakana kuyankhulapo. Komatu pofika dzulo pa 6 May mchaka cha 2024 zatsimikizika tsopano kuti malipoti aja ndi owona, ndipo khoti la Financial Crimes Division kudzera mwa Judge Redson Kapindu amene amamva mlandu anatulutsa chikalata chotsimikiza kuthetsedwa ndi boma kwa mlandu wa Saulus Chilima. Bwalolo
linadziwitsidwa lachisanu zakuti lisiye kuzenga a Saulus Chilima pa mlandu. Limene ndi tsiku lomwe a Saulus Chilima amene akaonekera ku bwalolo kudzera ku manong'onong'o amene akhala kumveka komanso kuyankhula kwa maloya ochoka ku nthambi ya ACB. Mlandu wa a Saulus Chilimawo ukuthetsedwa kamba kakuti umboni wawo ndi wovuta kukalowa nawo ku bwalo la milandu, komanso akunena kuti kumene kuku zikaulidwa zinthu zambiri ku gulu zomwe zitha kusokoneza chitetezo cha dziko lino pochika pa mbalanganda. A Redson Kapindu monga jaji amene amamva mlandu anayika lachisanu likubwerali pa 10 May mchaka cha 2024 kuti a Saulus Chilima akayambe kuyankhapo pa mlandu ngati akuvomera mlandu kapena kuukana. Kukumana komalizira mwezi wa Machi mchaka cha 2024 kunali chinkulirano kamba kakuti maloya amene amayimira a Saulus Chilima pa mlandu amafuna kalata zina kuchoka ku boma zimene boma la dziko lino silimafuna kuti zikhale ngati umboni. Maloyawo amafuna zokambirana za mkumano wa Defense Council umene unachitika pamodzi ndi president wa dziko lino a Lazarus Chakwera pa 16 Oktoba mchaka cha 2020. Kumeneko ndi kumene analoleza kuti boma la dziko lino likhoza kuyamba kugula galimoto za asilikali a mdziko muno zotchedwa ma Armored Personnel Carriers, ma APC. Umboni wina unali memo imene a Lazarus Chakwera mu mwezi wa Machi mchaka cha 2021 analembedwera ndi Malawi Defense Force kufuna chilolezo chakuti agule galimotozo za mtundu wa APCs kuchoka ku Malachite FZE imene ndi kampani ya Azoneth Satar. Ndipo galimotozi amadzigula kudzera munjira ija ya single sourcing. Nthambi ya ACB inakana kupereka makalatawo kunena kuti sikwabwino kutero, koma Akapindu anati aonekaye ngati makalatawo akawabweretsa ku bwalolo ngati umboni alidi ndi kuthekera kuyika chitetezo cha dziko lino pa mbalanganda. Koma jajiyo pa chigamulo chake pa za makalatazo a Redson Kapindu anati kugwiritsa ntchito makalatawo panopa sikuthandizira mlandu mmene ukuyendera, ndipo kalata zina sizimayeneradi kubweretsedwa ku bwalolo. A Saulus Chilima anamangidwa pa 25 Novemba mchaka cha 2022 atatchulidwa mu ripoti la ACB kunena kuti ali mgulu la anthu okwana 84 amene analandira ziphuphu kuchoka ku Azoneth Satar ndi cholinga chakuti adzipasidwa macontract aboma. Zichitika izi mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera analengeza kuti asiya kuwapasa ntchito iliyonse a Saulus Chilima kamba kakuganiziridwa zakatangalezo. Koma posachedwapa anthu anali odabwa mdziko muno a president Chakwera omwewo akutuma a Saulus Chilima kumapeto kwa mwezi wa April kuti mkuluyu apite mdziko la Tanzania kumeneko kumene anakawayimirira pa chikondwerero chakuti patha zaka 60 chiyambire mgwirizano wa maiko a Tanganyika ndi Zanzibar kukhala Union Republic of Tanzania. Mbuyo muto sizimachitika, ndipo anthu ena anayankhula kuti chilipo chichitika kuti a Lazarus Chakwera achite zimenezi. Mmodzi mwa maloya amene amayimira a Saulus Chilima pa mlandu Akhumbo Soko anati iwowa ndi wokondwa kwambiri kuti mlandu watha popeza nawo a Saulus Chilima apuma mphepo ina popeza khumbo lawo iwowa powayimira a Saulus Chilima kunali kuti mlandu wakumene kutero ndi wokondwa kwambiri. A Imran Saidi amene amatsogolera mlandu kuchokera ku ACB anakana kuyankhula pakanthu pa nkhani, ndipo a Felix Njawala amene ndi wofalitsa nkhani wa chipani cha UTM chimene amachitsogolera ndi a Saulus Chilima anati ndi wokondwa kwambiri kuti mlandu watha tsopano, ndipo iwowa anati akuthokoza a Saulus Chilima popeza anawalimbitsa mtima powauza kuti adekhe ndipo chilungamo chake cha nkhani chidziwika chokha. A Engrita Ndala amene ndi wofalitsa nkhani za nthambi ya ACB sanayankhule zambiri, ndipo anangoti bwalo la milandu lachita zimenezi pothetsa mlandu monga mmene analamulidwira ndi mkulu woyimira boma pa mlanduyu. A Benedicto Gondowe amene ndi mkulu wa bungwe
la National Advocacy Platform anati anaona izi zikuchitika ndipo akulangiza boma kunena kuti lisiye kusakaniza ndale pamodzi ndi Katangale. Iwo anatinso zachitikazi zikungoonesa kuti nkhondo yolimbana ndi Katangale mdziko muno ndi nyimbo chabe ndipo mphamvu za mkulu woyimira boma pa mlanduzi zikuyeneka zionekedwe, popeza mkuluyu akungoyimisa milandu yambiri mdziko muno. Nawo Awire Kambwandira amene ndi mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency anati kuthetsedwa kwa mlandu ndikumvetsa chisoni poti ntchito yolimbana ndi Katangale sikuyenda bwino mdziko muno. Iwo anati zimenezi zikusonyeza kuti mdziko muno muli anthu ena ngakhale atalakwa chiutani sangazengedwe mlandu uliwonse, popeza malamulo a mdziko muno akuwateteza iwowa. Peter Dimba amene ndi wapampando wa Legal Affairs Committee anati Achankakala amene ndi mkulu woyimira boma pa milanduyu akaoneka ku komiti pa 20 May mchaka cha 2024, ndipo iwowa akawafunsako zifukwa zimene angotsitsira milandu yambiri mdziko muno